For this life wey we come, if una still dey talk say bad thing e good, make una continue. This life wey we dey so, if una still dey insist say bad thing e good to dey do, make una continue. Because if wetin happen this evening, some people no come get sense, that means dem no go get sense again. Grandfather, people don dey complain about you too much concerning this your boy. Dem say everything wey your boy dey do, dem say you know, but you decide not to talk. You no dey do anything about it. You go dey support am. No be so papa suppose to dey do. If you born pikin come this life, e do something wey e no good, you are supposed to dey correct that child, say this thing wey you do so is wrong. But no, you no go hear. You keep on to dey do that same thing. Allow the pikin dey do am dey go. You no see anything wrong. But if something come happen to the pikin, you come begin dey cry, dey find devil wey una go blame. Whereas na una pass the devil. My country people, I greet and I salute una according to your time and your location. You are all welcome back to Ada Universe TV. If you never subscribe, quickly hit and smash the button wey dey say subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Don't forget to put on your notification bell always, so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people you go see am. Follow me, dey share video, also dey like our video. If you dey watch us on Facebook, press the button that said follow, share, comment and like. You dey watch us on TikTok, follow us and leave your comment for the comment section. Dey love, thumbs up, guys. My people, something happen today. That thing, e make everybody dey worried. There's one man, he say na pastor, he say na seer. Me, I dey call all of them pastor. Anybody wey dey do seer, prophecy, all this one, I say all of them na pastor. He say no, we are different. Okay, oga, what is the matter and what is the story? According to wetin this man dey tell us, everybody shake when we hear am. Dem say grandfather dey do meeting today. Like this man come where grandfather dey do meeting. Like this man come inside where e for dey do meeting. Dem no know how e take enter, but he and the people na im dey there. This man show face from nowhere. He carry him kaya, he enter that place. As he enter, na im the people come tell am say, how did you get here? Because if you no be member of this family, or if you no be member of this meeting people koti koti, there's no way you go fit enter just like that. So for you to break through the wall, enter without invitation, that means you are a strong person, you are not ordinary person. That the man come tell am say, you wa, your observation is right. You speak well and you talk well. Say yes, it's true. I no be ordinary person. But na warning I come sound to you today. Dem say grandfather just shock. He say all of una wey dey sit down for here, why all of una dey wicked? Your pikin, a full grown up man, wey una born carry come this life, na una dey use him destiny take dey drink. He say look at you, you carry your first son head, na you take dey drink. The man no go come know wetin dey do, go dey misbehave. He say you, na your second son. He say look at you, na your third one. Look at you, na your last born. He come say you, grandfather, na your last born na you choose. to take dey relieve your power and do the things wey you dey do. Like their oga come say, "How did this man get here?" Say this man has to go. Grandfather say make dem leave am, make he talk wetin he wan talk finish. The man come begin dey confess, dey expose them. This people come surprise because how this man fit take enter. Like the man say before he go go, grandfather, specially because of you, light take enter here. Because of you, na e take reach here. Come o, if I say make I ask you, make you no vex o. Abeg, no vex. Did Okezie Okezie tell you wetin you go do to save your son or not? He said yes, he did. Oga, why you no do the thing wey dem give you, say make you do to save your son? They say, grandfather dey look like say you are very, very wicked. I no get word for you. Na your wife na I get word for. Your wife na go tell wetin you go do. But if I tell her to you, you are not going to do it. Why, oga, you plan say this year na your pikin you wan use? My people, let's everybody gather. Why you plan say na your pikin? So that make people for talk say na juju ekwensu. They say, girlfriend, I say, what are you talking? Who be this person? Who be this person? How did you get here? Like say, grandfather, I will leave. Don't worry, but I go tell your wife everything before I go. No worry about me. Make una continue do una meeting, una evil meeting wey una dey do. Make una continue. But I promise all of una, una go cry. Yes. All of una go cry one by one because this innocent thing, the head wey una dey use, the head will come back, the obala go come hunt and fight all of you. Go and back it. All of you put together, all these people wey dey here, all of una, e go hunt una one after the other. E say unless no be me talk am, unless na somebody else na im dey talk. E come comot, e come go grandfather house. As e reach there, na e come see wan see Mommy Josephine. He say, "Mommy," said yes. He say, "Please help your son." Na I say, "Which of my son?" He say, "The rest of your son, they are okay. Nothing is wrong with them, thank God. But the person wey I dey beg you now, na juju ekwensu and grandfather. Comot your son wey be Jojojo for their middle." Say because wetin juju ekwensu and Obi is a boy know and wey dem dey do, and grandfather, you no know am. Obi is a boy think they are working together with him. He say they are not working together. These people are kpeas. He say they be amosu and they be kpeas. He say na your husband na he carry your pikin give them to kpai you. If this one happen, no hold juju ekwensu o. Hold grandfather. Na him the mommy Josephine come tell am say, "Come, wetin be the things I need to do?" Say me buy white cloth, white candle, white matches, white fowl, and white thread. E get some kind thing wey dey say make e call again, white, white, white. Your own father grave, put the white everywhere with white wrapper. Beg am say make e help you to protect your son, wey your son don go finish. And you see, if you do this thing, your husband will confess for this house. Go and back it. I say, go dey shake. Go use the figure dey fear. Come talk say, okay, he wan go do the thing now, now, now. Mommy Josephine run enter market, buy white thread, buy white Everything. Na him he buy am. He come carry am go him father grave. He come go beg them. He come carry everything, everything wey the man say make he buy. Na he buy. He come carry am go there. He come do the prayer. He come leave. As he carry the thing go there, do the prayer finish, make una dey listen to me o. Make una for see wetin people dey do people. And make you for see wetin human beings dey do to their fellow human beings. This matter so, e huge and e long. If I tell una say people wicked, believe me. This life wey we dey so, people actually dey wicked. Mommy Josephine come pray. He come perform all the ritual, come do white candle, everything. He come pray, he come comot. Guys, guess what? Before Mommy Josephine dey reach house, they say grandfather don run comot for meeting, come say, "Where you go? Where you go? Wetin you go do?" I say, "Why you dey ask? Why you dey panic? Why you dey shout?" He say because him body dey for fire. He say na true. That man wey come meet you. Na I come say, "Who tell you say man come meet me?" He say, "I know. I know say one man come meet you. Everything wey the man tell you say na true. He be plan to use Obi is the boy this year. You no dey hear word. Obi is the boy is causing disgrace. And I make her everything wey dem say make he do, he no gree do am." Then people wan use excuse say juju wey ekwensu na e dey drag Obi is the boy, na e dey worry am. If he do am, people go come think say na juju ekwensu do am. My people, him mama tire. Everybody wey dey dey there tire. He say the new koti koti wey he join so, he say na wetin dem dey do for there be that. The highest bidder. Anybody wey bring highest, na him people dey praise, na him people dey love, and na him people dey follow. My people, as grandfather dey confess am, him wife, e dey look am. E no fit talk. I am telling you. In fact, the woman tire. E no fit talk. He say e no wan do o. He say na devil na he push am. Say he no plan am. He say na devil na he push am dey do wetin he be no wan do. Say make him wife abeg, make he abeg, make he forgive am. Say he wan just talk am now once and for all. Say he go comot for those new people wey dem go put am. He say na him friend na him introduce am put for the thing. He say he no go do am again. My people, na him mama come talk say only me one, he no go hear this one. Your brothers, he go hear this one. Everybody wey know us, dem go hear this one. This one pass matter. When e be say only me one go hear. My people, now, Mommy Josephine ask one thing wey grandfather no fit answer. Does it mean now say na you and juju ekwensu na e dey worry Obi is a boy, like two of una plan am? He said yes. Juju Ekwensu is working for grandfather. Juju Ekwensu brother is working for grandfather. So wetin Juju Ekwensu dey talk na true. According to am, na him use him mouth confess am. My people, this evening e shock me. They say na new one wey dey enter. They say na the new koti koti wey dey enter na be this. New one wey dem go put their hand, my people, na be this one. Grandfather with Juju Ekwensu, all of them dey do the same work. Wahala dey o. These people, eh, una strong sha. He say all of them wey dey for the meeting, na their children dem dey use. Dem go confuse their children brain, and dem go dey praise them. I no know wetin una think about this matter. Please share this video, love and like it, and I'll definitely see you guys on my next video. Thank you and God bless. Bye, guys. Wahala. E be like bicycle wey no get tire.